El garage punk es una fusión entre el garage rock y el punk, definiendo los artistas que tocan de forma rápida, utilizando sonidos lo-fi, música que es utilizada para generar confort y nostalgia. Pero con The Chats, el sonido es diferente. The Chats fue la banda que logró reunir a Josh Homme, Matt Helders, Alex Turner y a Dave Grohl. Pero ¿cómo esta banda se volvió tan famosa de la noche a la mañana? Sencillo, solo hace falta decir una palabra. 1, 2, 3, 4. Smoko es una palabra australiana para describir un descanso del trabajo para fumar, aunque también sirve para describir un descanso informal. En Australia se encuentra ubicada Costa del Sol, en el sur del estado de Queensland, un destino de vacaciones auténtico e inmersivo con playas paradisíacas, la selva tropical y montañas majestuosas. Y ahí es donde nació un himno viral, un nuevo himno juvenil que está a la par de You Really Got Me, My Generation y Teenage Kicks. Smoko es descrita como una oda al descanso informal, en el lugar de trabajo, el momento para descansar y fumar un cigarro. Con más de 14 millones de vistas en YouTube y con 15 millones de reproducciones en Spotify, teniendo como protagonista a un salvavidas de surf. El video es una representación de dónde vienen. Dicho por The Chats, las canciones suenan bien y los shows en vivo se ven geniales, así que ¿a quién le importa el resto? Una vez que llegó Smoko, la banda estaba en contra de tener algún tipo de autoridad invasora, como lo son los publicistas o managers, porque eso no es lo que quieren. The Chats empezó porque la banda estaba muy aburrida y querían hacer música. Eamon Sandwich, Matt Bowis y Josh Price son tan diferentes el uno del otro. Eso hace que su música tenga distintas referencias. A Price le encantaba el blues de Stevie Wright y la música country. A Bowis le influenciaba el hip hop de los 90s. Y Sandwich fue quien agregó el punk en sus canciones. Influenciados por los punks de 1977, incluidos los Buzzcocks y Wire, también por los conjuntos australianos actuales como Cosmic Psychos y Frenzal Romp. Pero lo que quizá define más a The Chats son sus referencias a la cultura australiana, compartiendo diferentes términos australianos en sus canciones como Finger, Dardos y VB. En sí mismo, el nombre de la banda es un término australiano. The Chat salió de la palabra chat, un término para referirse a lo feo o repugnante. La banda aún no tiene ni idea del por qué las personas conectan con su música. Ellos simplemente tocan esperando que la gente se divierta, como un concierto de punk. No esperan a que las personas se identifiquen con la letra. Dicho por Sandwich, nunca vamos a escribir una canción de amor. Pero quizá la canción que los representa como grupo es Espero que la casa de Scott se queme. Hey, Merry fucking Christmas. This one's called I Hope Scott's House Burns Down. Todos supimos sobre los grandes incendios forestales que hubo en Australia, que comenzaron en 2019. Millones de hectáreas se quemaron y arrasaron con la tierra más que cualquier otro incendio en los últimos 25 años. Mientras tanto, el primer ministro de Australia regresaba de unas vacaciones en Hawái para por fin solucionar la crisis. En Nochebuena, Sandwich se motivó para hacer una canción, tomar su guitarra y grabar para Instagram. Esta canción es solo una representación de todos los australianos que vieron cómo todo su país ardía en llamas, capturando la furia de todo un pueblo.
El lenguaje Ocker utilizado en la canción hizo que los australianos lo malinterpretaran de patriota. Dicho por ellos, no trataban de ser embajadores de su país, solo trataban de representar lo que ven en su vida cotidiana. Con este video, a la banda se le dijo no se metan en la política. En respuesta, la banda dijo, es complaciente, es muy egoísta decir eso también, como solo haz lo que quiero que hagas y no pienses por ti mismo. Si voy a quedarme quieto y no hacer nada, entonces seguiré el problema. The Chats podría describirse como apresurado, crudo y punk. Es la respuesta de cuando estás aburrido en un pueblo pequeño, errándose contra la autoridad, tratando de reunir monedas para el autobús y poder comprar cerveza barata. I'm afraid you're just too darn loud. Next, please.